Alum bni kơ bi bang, ayŏng adei plei pla khăp ing. Tơlơi anei mei kiăng pơdah đĭ ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta krăp dlăng ƀuh tơlơi video kơ mei pơdah mơ̆ng laptop mei, màn hình pơlon anei. Ih ƀuh kơ tơlơi mnêč Yuăn ñu ngă hriă. Leh dơ̆ng ñu mplư ƀing thŭn tha khua mduôn. Leh ñu brei ia rpai gơ̆ ƀiădah sru hăt. Leh dơ̆ng ñu lĕ gơ̆ sĭ lăn leh. Anăn anei tơlơi anei hiưm pă lĕ ta ƀuh mĭt wa. Anăn anei yua rĭm hrei mông rĭm mnĭt mei brei ană ƀuôn sang ta ƀuh. Ƀing Yuăn ñu brei ñu yua thuê ƀing xã hội đen yơh. Nao pơhuĭ leh tăp năng kiăng Yuăn ñu čăm kơ pô sang, pô lăn ala anăn. Yua anăn mĭt wa. Leh anăn ñu lĕ anei công an xã Ia Bhok, huyện Chư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, công an hối lộ với xã hội đen. Anăn công an ñu brei ƀing xã hội đen anei nao ngă sat kơ pô sang kiăng mă lăn ala. Yua anăn mĭt wa, tơlơi anei hiưm pă ta ƀuh lĕ. Yua anăn ta ƀuh anei lĕ, ƀing Yuăn klin anei lĕ, plah mă sua lăn ala ƀuôn Ia Khĭt. Ñu yua krĭng xã Ia Bhok. Yua anăn yơh, Chư Kuin anei lĕ, wa Dak Lak anei lĕ, ala tơpơngư. Yua anăn lĕ ñu hai lu lăn, yua dah lăn anei lĕ ñu mâo nua. Lăm 1 mét ƀiădah 1 sao. Măng tây anăn mĭt prăk. Anăn anei ƀuh công an ñu kiăng mă lăn ană ƀuôn pla ñu sĭ ñu pă. Ñu thuê xã hội đen yơh. Yua anăn mei brei ih dlăng rup, plei video, mĭt wa ih ană ƀuôn sang khăp ih dlăng. Dlăng yơh kơ tơlơi ñu rŭng răng. Kơ tơlơi bi păng prăk ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Ih dlăng anei. Ƀuh yơh. Chúng tôi đã là nhường nhịn rồi đó. Thế là cháu tại sao cháu? Đó, tại sao không đeo quân phục? Chúng tôi đã biết rồi. Đó, đi làm việc với dân, đi can thiệp hay đi làm việc. Bác nhắn tin cho tại sao không đeo quân phục? Em làm gì chị? Không làm gì chị, ở nhà mày mà, ở nhà họ hàng tao. Ồ, thì chị vô đây, ngồi đây nói chuyện đàng hoàng. Mày đánh giật người ta, tao nói cặp kè riêng cho bà chó kìa. Ih dlăng mĭt wa, ih dlăng ih, kơ tơlơi hdĭp, kơ tơlơi tơ Yuăn anei ñu ngă kơ ta ƀuh yơh. Không làm gì sai cả. Không, không, nhưng mà tại sao? Cháu đi làm việc tại sao không đeo quân phục? Cháu này là cháu không phải vấn đề người ta không có bảo. Không, nên là cháu thấy thay đổi đi, có thể cháu phải mang quân phục. Hả? Từ đó, các người ta phân biệt. Ở đây là có làm Cháu thì bắt quân thích người ta bán. Đây là bắt bên chắc người ta vay có 350 triệu thôi. Cướp đất người ta. Cướp đất người ta. Mày Ƀuh yơh, tơm tôl čpăng, anei ñu ngă lăn, ană ƀuôn sang ih dlăng mĭt wa. Pia anei tôl tăm yơh. Ñu pư̆ lăn tăm ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Người phải đàng hoàng, không chịu làm việc đi làm thuê, làm xã hội đen. Thời sự đó xưa rồi nhá. Xưa rồi. Mày lúc nào cũng vào đây, tao mày ăn tiền, tao mày chịu. Mày xem cái mặt con điêu, mày nói là ba nhiệm kỳ chủ tịch, mày coi bằng thằng con chó. Cái công an, công an sợ cái đéo lồn, đéo gì đâu mà. Từ phó mà chắc không có cho mẹ mày tôi, phó giống với con heo. Ih ƀuh mĭt wa, kơ tơlơi anei, lu kơ ană ƀuôn sang ta ñu sŏng khĭn puă anei dih Yuăn lĕ, Yuăn ba nao tôl čkăng lăn sang gơ̆n tăm anei. Yua anăn tơlơi anei ană ƀuôn sang ñu hiưm pă rŭng răng. Hil nĕč ƀuah mă ƀu thâo anei ngă sa mta dơ̆ng kơ ôh. Anăn tơlơi puă rgao hăng tơlơi hil toh čuh tơ ƀing nao ƀing Yuăn anăn. Yua anăn mĭt wa kơ tơlơi anei hiưm pă lĕ ta ƀuh. Mnêč ară anei anăn djăp riă, djăp jơlan, djăp pul kơ ñu ngă. Anăn mei dôk anei ataih anei mei ƀuh, mei hing rngôt mă ayŏng adei plei pla. Yua anăn ta lăng mei brei tơ yua kơt lĕ, mei brei ih dlăng video yua kơt, hiưm tŭ yua kơ ta. Mei brei ih dlăng video lĕ kiăng ih thâo luh kơ lăn čar, kiăng ih ƀuh arăng tŭ juă kơ ană ƀuôn sang. Ară anei ñu sua lăn ala kơ anih Dak Lak. Ki kdih, ki dơ̆ng ñu sua kơ anih Gia Lai. Ktrŏ pnăp dơ̆ng ñu sua kơ anih Phú Yên. Pnăp dơ̆ng ñu sua anih Kon Tum. Anăn ară anei ih ta mâo tlei pơmĭn ană ƀuôn sang ta đa ñu pơmĭn, ui, kơ Dak Lak arăng sua lăn Dak Lak kơ anăn. Kơ ta arăng ƀu sua. Anăn anei kdih dơ̆ng arăng sua lăn anăn, anăn anei pih păng mei kiăng ih dlăng. Ƀing ih thâo ruă pran jua. Ƀing ih thâo hnĭng rngôt, ƀing ih thâo khăp pap kơ ană mnuih ƀuôn sang mơ̆ng rơña Dega ta. Hrei anei arăng ngă pô dih, hrei ki arăng ngă kơ ta lĕ. Yua anăn tlei anei mei kiăng ih sa pran sa jua. Khĭn pơhiăp đĭ, pơkdơ̆ng đĭ hăng ƀing Yuăn. Hăng tlei sua lăn ala anei mĭt wa. Anăn mei brei ih dlăng tlei pơhiăp anei dơ̆ng mơ̆ng video anei. Con chuột hay là tinh trùng mẹ bố mày, sữa tinh lừa má mày. Mày chui mày về tinh lừa má mày. Chắc là dân là của bác Hồ Chí Minh hết rồi mày vô đây mà. Ƀuh mĭt wa ƀuh yơh. Ya anăn teh ñu pia anăn tôl anăn tăm ñu pư̆. Đây mọi người, ba thằng cứ xuống nhà. Ôi, mĭt wa, ih dlăng. Đây là bọn vay nặng lãi, cướp đất của dân. Mày đọc đủ má mày, mày dám mày bắt mày lừa mày tụi phó mày vô đây. Mày đi quay bắt người ta, mày có thấy xấu hổ không? Thảo ơi, lấy tiền bên công an nó chạy phường kia kìa, bên kia kìa, lấy tiền người ta từ ngân hàng 150 triệu. Người ta bảo vệ 100. Nó đi lấy tiền của mày, mà người ta bán mày cho mày, hai tay, hai tay ta, mày lấy tiền người ta, mày lấy đi. Sao mày bắt thằng lùn mày vô đây ngày nào cũng bắt, mày không biết xấu hổ, mày đi ăn cướp đất người ta à? Thiếu tiền đất vô đi khít mày bán. Ih dlăng mĭt wa, tlei anei, ană ƀuôn sang ta, hiăp pơkdơ̆ng hăng phung roh anei. Gọi tóm lại, đổ vô đây đi, cho máu nó đổ vô đất đây đi. Mày cứ giang hồ rét tiền đồng đường xó chợ. Tiền thuốc người ta thời sự đó mà năm ngoái rồi nha. Đây không cần giang hồ, chỉ cần là an toàn thôi, đổ máu vô đây. Chết ở đây, sống ở đây. Chưa gì gọi đạp xe là xuống nhanh. Riêng giang hồ ban này không có sao. Cứ gọi bom đạn rồi gọi máy bay. Vô đây chiến đấu. Đi mua bom đạn, mua nguyên tử của Nga đi kìa. Mày uy truy thằng người lao, thằng mà thằng truy của ăn rơm, ăn tiền của mày nhá. Nó là cái đéo là cái thá gì. Mày hít cho thằng kia nó ăn rơm mà mua lấy tiền của tụi bay rồi, mày lấy tiền của người ta. Mày mắc mớ gì cái thằng rẻ tiền kia? Không có tiền hút chích mà đi đây ăn cướp, vô đất người ta ăn cướp. Vô đi khít người ta bán nhiều lắm mà sao mà đi cướp đất người ta? Mà tụi bay là cái đéo gì mà quay người ta, đất người ta, mà quay người ta biết má mày đi. Snăn mĭt wa ah, ih ƀuh leh tlei Yuăn anei, ƀing ñu, nao kơ lăn ană ƀuôn sang, ană ƀuôn sang pơkdơ̆ng hăng diñu. Yua kơ tlei ană ƀuôn sang hil, ană ƀuôn sang hil lĕ ƀuh ñu pia nao tôl tăm nao dap, jơpư̆ bơga tăm ñu ngă kơ lăn ala ană ƀuôn sang ta. Mơ̆ng anăn ană ƀuôn sang ta ƀu tŭ ôh kơ bi bang bruă ñu ngă. Ñu thuê ƀing xã hội đen anei ayŏng adei. Anăn mông anei kâo bơni kơ bi bang hlâo bi mông leh ayŏng adei ƀuôn sang. Mâo mnĭt mông dơ̆ng. Mơi brei ih ƀuh rŏng tơlơi rŭng răng kơ ană ƀuôn sang hăng Yuăn, ană Đê, ană Jrai, ană Jring, Đê Bahnar. Anăn mơ̆n wa. Bơni bi bang.